Политика тата мода ҫавӑн пек ятпа Шупашкарта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ку икӗ ӑнлав мӗнле ҫыхӑннӑ? Ҫакӑ тата ытти ыйтусен хуравне Чӑваш тӗррин музейӗнче пӗлме пулать. Куравра манекенсем зал тӑрӑх утса ҫӳренӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Экспозицие Наци музейӗпе Питӗрти политика историйӗн музейӗ пӗрле хатӗрленӗ. Тумтирсӗр пуҫне кунта тӗрлӗ сӑнӳкерчӗкпе документпа, журналпа паллашма пулать. Вӗсем мода аталанӑвне 1920 ҫултан пуҫласа 2000-мӗш ҫулсем таран сӑнлаҫҫӗ. Политикӑпа мода, хӑш-пӗрисем калаҫ, мӗнле ҫыхӑну ку политикӑпа мода хушшинче пулма пултарать деп калап. Чӑнах та ҫыхӑну пур, мӗншӗн тесен ҫын мӗнле тӑхӑнса ҫӳресси вӑл ҫӗршыв мӗнле пурӑннинчен питӗ килсе тӑрать. Сӑмахран, иртнӗ ӗмӗрте, вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫар пекрех тӑхӑннӑ арҫынсем питӗ нумай пулнӑ. Хӗрарӑмсем хушшинчен те ҫар тумӗ пек пекрех тӑхӑннӑ япаласем тӑхӑннӑ ҫынсем те нумай пулнӑ. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, вӑтӑрмӗш ҫулсем ку вӑл вӑхӑтра граждан вӑрҫи кӑна пӗтсе ҫитнӗ. Унтан ҫӗршывра ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ вӑхӑтсем. Курава уҫма мода индустрийӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Людмила Еремина, Облик вӗренӳ центрӗн директорӗ пулнӑскер, ҫак пӗлӳ заведенийӗ мода халӑх патне ҫиттӗр тесе нумай ӗҫ тунине ҫирӗплетрӗ. Тумтир ҫӗлеме касакансенчен ытларахӑшӗ шӑпах Обликра вӗренеҫҫӗ. Куравӑн пӗр пайӗ хальхи чӑваш модельерӗсен ӗҫӗсенчен тӑрать. Вӗсен йышӗнче Татьяна Шаронова ӑсталанисем те пур. Вӑл Шупашкарти мода ҫуртӗнче тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче тӑрӑшнӑ. Интернет, фэшн-каналсем пулман, журнал тупма та йывӑрччӗ. Пӗр пуртӑ модӑн кӑна пулса, ҫапах унта та пире кирли сахалччӗ, аса илет ҫав вӑхӑта Татьяна Шаронова. Курав мода сферинче ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксене те, аслӑ ҫынсене те кӑсӑклӑ пуласси куҫ кӗрет. Пирӗн музей фондӗнче ҫирӗммӗш ӗмӗрти халӑх, халӑх хула халӑхӗ, ял халӑхӗ тӑхӑнса ҫӳрекен тумтир сахал. Енчен те камӑн килте ҫак ҫитмӗлмӗш, утмӑлмӗш, аллӑмӗш ҫулхи кӗпе, тумтир, атӑ-пушмак, пуҫа тӑхӑнмалли капӑрсем сыхланса юлнӑ пулсан эпир хапӑл тусах пирӗн музей фондне йышӑнатпӑр. Политика тата мода курав ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.